Pi dakika pyeraryo at least nongo waloko ki lupaco. Wapwoyo matek, wapwoyo matek, wapwoyo lwakwa, wapwoyo wapwoyo megiwa me jolo latit mo, wapwoyo matek, wapwoyo matek megiwa me jolo latit mo, walego oromo kato woko wek wawinj lok mo wek bot latit president acel orot ma kamewa latit ma owot acut ma tye kwedwa ka karacel walego mege ma kamewa wapwoyo matek wami kare wek latit ma kamewa gumi kwena ma kamege botwa walego mege ma kamewa yes wapwoyo matek wapwoyo matek wapwoyo mege ma kamewa wapwoyo mege ma kamewa me jolo latit nongo mo ma tye kwede ma tye i kinwa kany karacel wapwoyo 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 lwak me Madit wapwoyo lwak me Madit town me jolo latinwa nongo mo ma tye i kinwa kany karacel wapwoyo meya bene me wot ki latit mo wapwoyo team ma kamewu Madit district tye maber wapwoyo matek mege ma kamewa. Wek wajol latit me gujol President General Robert Mo pwoyo matek. Alego i nying Won ki Wod ki Cwiny Maleng. Amen. Won ma tye i polo, nyingi giwor, Ker meri obin, mitini tye i lobo kit ma gitimo i polo. Miwa cwiny cam ma wajwi, wek banyawa, kit ma wan waweko kwede banyawa, pe iwek gibitwa, ento larwa ki i gin marac. Amen. Oreme Maria, pong i gracia, Rwot tye kwedi, kome gum i kin mon, ki Yecu wuri ma i kome gum. Maria Maleng min Rubanga, leb pi wan lubal, kombeddi wa i wang kome. Amen. Woro bed i kom Won, i kom Wod, i kom Cwiny Maleng, kit ma okwongo bedo con, kwo-ni ki tic tic. Amen. Malaika pa Rubanga ma laryegi malo, kede lagwokka, min cwinya, gwokka, tinga, tela yo. Amen. Ki Won, ki Wod, ki Cwiny Maleng. Gipwo Yecu Kricito. Apwoyo muzee muketowa i tipo. Apwoyo lupadde me Town Council me jolowa lumuko. Alego ni Lubanga bene tye medowu gum. Ma waneno malo ni en aye latin ma mewu kikome. En aye latin olungawu kikome. An pe abiloko loko mo keken pien an dong nino weng aloko kwedwu. Ento amito poro wi ladit ni Mister President, an atito ki lutwa ni ka inen ka ma lweny otimme ki iye, dano bedo lucan pi mwaka miya aryo unless onyo gin mo kitimo me loko policy. Jo mukene nongo gupenye lakany ni pingo i kare ma lweny otimme ki Rwanda, apokapoka tye i Rwanda. Apokapoka ma tye i Rwanda pien latin pa jo Nyarwanda kikome tye kombeddi tye i ker. Ento mewa ni ka pulokke, wan wabimedde ki bedo ki can pi mwaka ma romo 200 ladit. Ma lubbe ki manifesto ma megi. Ma in iloko ka maleng ni gin ma yam kikwanyo ki i cingwa macalo lonyo me tekwaro, ka pe ce odwogo cen, wabibedo ki can meno-ni pi mwaka madit twatwal. Jami ma ikwanyo ki i cingwa ma peko me lweny aye okelo, en aye me acel, lonyo me tekwaro ma kikwanyo ki i cingwa. Me aryo, pi peko ma wan onongo i kare me lweny, kombeddi lutwa ma yam pe ngeyo lok me makar, kombeddi gin dong ocako tic ki makar macalo yo me kwo. Enoni gin tye ka kwanyo kero ma nongo yam myero wan ocung ki iye macalo gin ma kelo kot. Pi eno keken, Mister President, kombeddi ma wan oloko lakany-nyi, peko wa ma dong dit loyo eye peko me yot kom. Gin mo keken ma watiyo ma myero gukel alokaloka ki kwowa, two bino kwanyo oko nino acel keken. Mister President, man peko madongo adada ma ka ce giki mada Rubanga bikonyowa onyo dwon ma mege biwinye. Acholi myero kilargi ki cik ma romo konyo Acholi ma lubbe ki peko mutimme botgi ki kaki mukene ni weng. Tutwa man aye kwena ma cecek ma an atamo ni ami ladit wan ojoli ki deyo ne weng. Tutwa ma i pader an myero weng atito botwu. An awaco ni gwoko Acholi obedo calo gwoko late bongo. Pien ni ka pe gwoko Acholi ki diro, pekone dugo i komi keni keni. An bene awaco ki ladit-ti ni gwoko Acholi obedo calo gwoko bongi ma mewa, wek peko pe godiwa. Myero wan wagwok Acholi marom aroma i kit ma ibedo ka waco i Orong, kit ma ibedo ka waco i Kitgum, kit ma Rawor iwaco kwede ki i redio. Mister President, man aye yo acel ma ka ce lokki wan okwanyo, Watiyo kwede diki maca ka wao ka mo ni, angeyo ni Lubanga bikonyowa kit ma Lubanga Kicarael bene okonyowa kwede. An agiko ma ci tyek kuman lutwa. An apwoyo wun me bino. Nia kilwongo ni Won Acholi Kilama Pyele, ai atye won kom pa DP mi Pade. An apwoyo timwa tutwal. Omera Balek tye kany pien cawa obedo peke, en tye ka cung pa Ewura i kancila me abic ma angeyo ni wang muol kakany. Watye ki lacung omego Betty ma en tye lakany ma tye ka cung i ilona. Tyen lokke ni DP dong ocako rwako lwiteo, wang ma wang Acholi dong oyabbe, wang ma wang Lupadee dong oyabbe. Ki candidate mukene tye, angeyo ni tic aye omakogi oweko gin pe tye lakakany Mister President. Wan watye ka wot maber. Ka wii po i kare ma in ibino kany, Lupadee pe nen kite eni. Man tyen lokke ni pwony ma in igwokowa kwede ki ryeko ma in imiyo i wiya en in ineno pa del nen kite eni. Lubanga gumeddi gum madit adada. Pader oye! Ker odoko nok odo lutwa. An pe abino ka bito kwir. Lubita dong gubino ci gukato ki megi. An abino gang ka gamo laa. Acholi waco dero Ruth a ki i ot. Laa ma an abino agamone-ni pe atye ka gamone me tiyo ticca. Abino ka gamone me tiyo tic ma megwu. An pe anyen i tela. Ka awaco akwan mwaka ma dong an atye ka yelle i kit me tela, dong romo mwaka makato 30. Weko ca okene jo mogo tamo ni mwakana dong dit adada pien pol dano dong gurii ma giwinyo nying Mao, nying Mao. Tam i Mao ni dong mono mwakane pe 80 kulu. An acako cungo ma onongo atye i Makerere. Wiya po ma amoko tamma me cungo me bedo latela pa lutino kwan Makerere. Mwaka pyerabongwen nono, kare eno-ni, dong wan Acholi ada onongo dong bedo iwa i piny oloyowa. Ngati mo ma onongo cwako tamma-ni peke. Wiya po Acholi luwota ene gulwonga ci guketa piny ci guwaco ni Mao in iwek cere. In pingo imito tingo alii? Wan Acholi wanok mada i Makerere. In pe myero ikati ni imito bedo president pa lutino kwan. Racce, onongo ngat onongo watye ka pyem kwede bene onongo dano matek adada. Lyel-li Brigadier Noble Mayombo, ma i kinwu jo mogo po i kome. Dano owaco ni Mao, mak meri kwan, nong digrii-ni, ci icit iyiny tic. Wan Acholi dong bedo iwaci ni kita yam atwonga owero ni neni Lubanga wa dong peke. Wi lobo onyoke i wiwa, nyingwa oballe calo nying kongo mawac. An awaco lutuwa, wuwek an akat ki mega, an pe alworo poto. An pe aye ni ngat mo obal nying kakana-o ni kwicikwici. Ka tye acholi mo ma nyinge oballe, nongo nyinge oballe pire kene, ento pe oballe ki nying kaka weng. Meno tam iye ni kwako kakako weng ma i Uganda. Kadi in ia ki i kaka mene ma i Uganda, ka in itimo bal, myero bal-li in aye ikemme kwede ento pe kakani. Kare ma dong kwir okato, ma dong kicwalo lok ni Mao aye oloyo kwir, pol Acholi pe ye, ento gucako gwelle kekengi. In ingeyo ni wod Acholi-ni oloyo kwir woko? Mao ni Acholi jal oloyo kwir woko. Lutuwa, an amite ni tipo komwa odwog cen. Karona i Makerere oyabo yo ki lutino mukene me katti. An gin ma oweko akayo cwinya me cungo pien onongo awinyo lok kom olara otunu ma obedo latela pa lutino kwan, ci an bene amoko tamma ni an bene atwero kadi ni ngo kadi ni ngo wang ma otimme. Kare ma dong an akato kwir, Acholi mukene gin bene gunongo kero me cako cungo ki i kom municipality kuca watye ki oneko alit amere James Opoka. Wun bulu ma wutye ka winya, tye nino madit tutwal me neno ni dano ma loko leb ma in iniang tye ka cung me bedo president me Uganda. Pe wutam ni kom-mi dok tye pi jo mapat. Pe wutam ni bedo president me Uganda tye pi jo mapat ento wan dok okoyowa oko. Pien ka ka ma Acholi tye iye-ni, wan dong bedo iwaci ka wanongo toktok ki kom madit, wan dong wabedo i wi toktok pien watamo i kom madit-ti wan pe wapore pire. Lutuwa, an amito wacciwu ni wan orom aroma ki kaka mukene weng. Ange mere ni wawok i peko mapol, waneno can mapol, ma bene canne pud nen i komwa wa tin. Ento jami eni weng pe myero owek wacak tamo ni jo okene dok gipat, ni Lubanga dok ocweyogi pat. An pe abiye ni i Uganda ni watye ki Ugandan ma tye first class ki Ugandan ma tye second class. Wan weng orom aroma. Kit an aneno kwede dano ma an amiti wun bulu wuter itwu wuwiny maber. Kadi pe imoko lokka mo keken i cwinyi, mok eni ma abiwaco-ni, pien obikonyi pe i kare me kwini keken, ento pi kwoni-o weng. Cak nenne kit ma dano neno kwede cente. Ka itye ki ciling alip acel ma okworo kwo ma oyec ma kimwono amwona kun dok, ka dok itye bene ki alip acel mukene manyen ma pud igamo agama ki i bank, in itamo ni mukworo kwor-ri onyo manyen-ni wilo jami mapol loyo mukworo kwor-ri? Weng rom aroma. Lutuwa ka wucako nene kit ma dano neno kwede cente-ni, ci wubiwot ma wiwu malo. Kadi icebani nono, kadi in lacan. Kadi bed nining, kadi in langolo, ka icako nene kumeno, ci ngat obediyi peke. Meno en aye jiri na eno ni i Uganda ni wan orom. Bene pe wabe ye ni dok tye jo mo ma dok Lubanga ocweyogi ni gin aye dong gubed atelo yo, wan dong obed ibe. Lutuwa, awene ma wan obiol ki myel i nyim litino pa ji? Awene ma wan obiol ki piyo teko i nyim litino pa ji? Awene ma wan obiol ki uc i nyim litino pa ji? Kom madit i caa-ni, wan bene wapore pire. Amito wacciwu bene, kombeddi Uganda tye ka marac. Mwaka 95 kiketo pen cik wek Uganda obed ki yo me loko tela labongo i oo pa remo. Meno aye gin acel keken ma naka yam Uganda peya oneno. Ka wa lobo ma wacayo calo Congo guloko tela labongo i oo pa remo, kombeddi Kabila tye i fam-me. Burundi, lobo mukene matitidi mo ma bene wacayogi jwi, guloko tela labongo i oo pa remo. Wan Uganda mono ajwaka mino jiri mene murogowa muweko pe watwero loko tela? Kare ma president ma kombeddi tye i kom me obino i loc owacci peko pa Africa en aye lutela ma moko i kom. Wan onongo watamo ni en obibedo pat. Wa lulub kore kombeddi ma onongo yam gulwenyo pire, gin bene dong guloko tamgi gua ki i kome. Oweko ca mukene cwinya cwer ka aneno jo mogo tammi pud dok giromo donyo i bac. Lutuwa, pati bac-ci to kite tye ba. Pati bac-ci pe pati kikome. Me acel pe giloko tela. Pati DP gumede an a president me DP namba abicel. Kit pati bac-ci mukene en aye ni obedo calo project ma wegine tye. Gitye ki jo ma cato jami olumuku ma i leb muno kilwongogi ni wholesaler. Gitye ki jo ma cato jami lejaleja ma gilwongo ni retailers. Ki dong gitye ki jo ma lak ki jami i cinggi i kin gang ma gilwongogi ni hawkers. Atami pa dye kany bene ongeyo wholesalers me NRM, ongeyo retailers, ongeyo hawkers bene pa Tembei. Ento amito amok caden ma jenge i kom tam ma an atye ka winyone kati ki i dog jo ma yam onongo gito pi ladit-ti, dano calo Tumukunde-gi, dano calo Mugisha Muntu-gi, dano calo Besigye-gi, dano calo Matembe-gi, dano calo Winnie Byanyima-gi. Jo neni dong gubarre woko ki i kom gin-ni. Ento kany, kany, wun pe wuniang. Kany wun wutamo ni pud myero wutwe marinda me cito i myel ma tye ka ket aketa. Ka wuneno lumyel ma yam gimyelo gin-ni wa odiko piny i tere, dong gitye ka a woko. Ento i pa der kany dano tye ka orowu ni wugo marinda wutwe pyerwu. Dano dong tye ka goyo awal anywar anywar gitye ka keto woko. In icito kunnu ka timo ngo? Angeyo mere ni dano tye ka cito i baci pien ca okene inge wi lobo diyo bedo calo kot, kot rom pwodi ki lapiru ki yamo matek pwodi wa ki pee. In ineno ot mo ci dong itammi idony iye, pe ingeyo ni ot alajok. Kot weko idonyo i ot alajok. Lutuwa, pati baci eni tye projek pe dok ojenge i kom ngat acel keken. Ka ngat acel itidi peke, wubipenyo doge i dye bar ni eni ka pati ni pud dok oberuyo piny. I Uganda pati ma an angeyo en aye DP ki UPC. Bene amito wacciwu lok mukane me yomcwiny ma anongo ki bot Lango. Pien tye lutela pati UPC mogo ma onongo gitammi Yeyeri Museveni ogwok kwirgi. Ento acito wa i pen UPC kikome i Apac i Akokoro. Gin omoko lawang acel ni wangi Norbert Mao en ogwok kwir pa UPC. Pien weko ni kwir pa UPC Museveni aye ogwoki rom aroma ki weko dyegi ni i cing laluu. Laluu mwodoko weng pe nongo mo mubedong. Tye jo mogo mere ma gitye i bac kunnu. Onenogi calo iwaci gitye maberber, ento ka ni gulok lok ada, jamine tek wa pigi. Wun wunenogi ki woko ci i wang ot bac pien giilo cinggi gimotowu. Ento lutuwa joni wa komgi mo peke, nongo gubedo i wi injin ma tye ka wango wa tutgi bene. Ento giilo cinggi me motowu, wun wuneno ci wutammi gitye maber. Pati DP remo mo pe i cinge. An Nobert Mao remo mo pe i cinga. Kwir eni lutuwa pe tye kwir pi lok mapat. Angeyo pol kare ka kwir obino, dano loko lok kom gudi, lok kom pii, lok kom mac electricity, lok kom ot yat, lok kom cukul. Jami eni weng pigi tego. Ento Uganda ma lubbe ki bal mutimme i kom pen cik ma dong kombeddi brekke bene kicodo oko pien kikwanyo term limit pa president oko. Yeye dong mitte to i kom omoko dong calo okodo ma ka iwaci kikwany tetek wang arem onen. Wan onongo watye ki gen ni pen cik kit ma waco ni ka mwakani pyerabiro wiye abic pe dong itwero cungo-ni, enoni nongo dong obilarowa. Ento eni bene dong kikwanyo oko. Dong watye calo mutoka ma brekke pe, hand brekke bene peke, tye i lung, lunge bene tye i kona. Kong nen kong ka marac ka ma watye iye. Ento jo mogo tamo ni Uganda tye maber. Giwaco steady progress. Steady progress ma mutoka breke peke, hand breke peke, tye i lung, tye i kona bene. Ci iwaco steady progress ada. Ci iwaco securing your future. Lutuwa, pi tyen lok eno-ni, wan otamo ni accident romo timme. Kombeddi i Uganda, tye calo ka ma dano onongo iye awano me motokari. Ka in icito ka ma dano onongo iye awano, pe icako loko lok kom calun ni okel lakek, wi jo-ni okeko mada kong giket oko. Kun nongo remo tye ka cwer ki i kom dano, ci wek okel moo camona kong waduny go i wange kong. Ma kun cogo dong tye tye ka nen bene. Jo ma tye ka rido lok kom jami mukene-ni gibedo iwaci ngat a tye ka cito ka ma akciden otimme iye ci giwaco kidaa jo-ni ki calun. An ma awaci ni kilaa Uganda ki ot yat pien Uganda tye marac. Kadi ngat mono wi mini war, kadi warne leng mada, ka okuto tye i tyeni, warni pe rukke. Libya onongo tye ki gudi mabeco loyo ki i Afrika. Libya onongo tye ki boma madongo loyo ki i Afrika. Ento pi caro me tela ma pe guloko tela i yo maber, kombeddi Libya odoko wi obur. Pi meno, kadi irid lok electricity, kadi irid lok alam, kadi irid lok boma mogo madongo, ka pe watwero loko tela mot labongo i kuku kuku, jami eni weng kit ma ngati moni owero-ni weng nono. Lutuwa, lok eni cwero cwinya tutwal pien an atye ka neno ka ma watye ka cito iye-ni. Ka ka ma an atye iye-ni, an acung i pal gwokwu, atye ka neno jami ma malo. En oweko atamo ni tin abino awacciwu. Ento Uganda obed lokke kadi Museveni mito onyo degi. Ento ka Uganda olokke, position pa Acholi obebedo kwene? Kede jo kene bibedo ka moko tam ka dong gibino gitiyo ticce aye dong kany. Wanen kong lonyo ma wan watye kwede kany. Lubanga omarowa ominiwa ngom malac. Omedo acwarany ki tongo odoko plot me pur pa dano. Gigwoko ki muduku. Watye ki lutela ba, ento pe giloko. Gulingo alinga. Helikopta ma oneno tuk kany-nyi, dano ma tye iye-ni daa doggi bed ki koc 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 i kom ngomwa. Watye ki Gulu University kit ma Julia waco ni, ento inongo lutino Acholi ma nongo digri pe kato pacent pyeraryo. University ni dong meyo kikelo dong ni myero wan obed lukur gete. Wan obed lubar yen iye, wan obed lunut nyuka ki litino pa ji. Uganda ka obelokke, myero wan onen ni wan okatti ma nongo wan otye i kor dano ma wan ogeno ni niang peko wa bene. Lutuwa, bura tye i Uganda ni. An abino ka penyo laa, wuket pala bat i cinga. Wek dini maca ka yango tye, pe giburowa. Ka pud wuneno kono wiya, ka pud wuwinyo bilana, ci waco ni, 'En acel loko-ni pud tye, peya oling. Myero amedde ki lok, pien an aparo piwu. Myero amedde ki lok, pien bene angeyo ni wun macalo lutuwa. Wunge ni wun aye ojula. Kombeddi atye macalo laput ma giweko i dyekal, ma yamo bene tek, ento laput-ti pe obeto. Jo mogo lubito obino kany ka bito kwir, gin dong guguro wi megio ba? Megwa dong ni gibin me pongo wiye. Bedo wai laco ma lanywar ma nongo omwodo ringo ki i ka mat, dong bino ni dong epong wiye ki poo onyo alot. Ento ni wan pe wabiye. Kwirwa ni wan bene myero wagur wiye oko obed pi mao, ka dong wacito apongo wiye ki ka mukene. Ma megwa kong myero wayub oko. Bolo kwir ki mao obecwalo dwanwa atir bot Uganda weng ni kadi bed ni Richard oling ento lweny peya otum. Pe wabolo kwir ni apo wigi ba. Ni aa dano weng dong tye ka bolo kwir pi kit i caa ni wan be wapo wigi. Acholi waco i caro lok ni ngweny ka ma yili. Kadi ka ma tye ka yilli ni dong ding nining, twore panne te wii ka ingwinyo. Pe dong ingwinyo wii ni pi lewic, kun nongo ka ma yili ni pud iwinyo tye matek ba. Kombeddi kiloko wan Acholi ki kumalo me Uganda, en aye dong ka yenyo kwir me pongo wi kwir pa jii. Kilokowa dong calo cip ma gunyim. Nge cip ma gunyim, cing pe a ki iye. Cing bedo i yo, yo, yo iye ca ducu. Wan myero watam piwa kenwa, wacak marre kekenwa. Wan macalo DP watye ki yub me dwoko ngom moko ducu ma kiyako. Wan watye ki yub me keto dul ma gilwongo ni Stolen Assets Recovery Tribunal. Lungol kop madongo gibiwinyo koko pa lucan ma giyako ngomgi. Gibikwanyo ngom moko ki i cing lulonyo gidwoko bot wegine. Wa kampuni mogo ma yam kicato wa bank mogo calo Cooperative Bank ki Uganda Commercial Bank myero odwog i cing gamente. I Uganda ni kibalo nyingwa wan jo okene nonono. Kare mo abedo i kampen i Lwero, mego mo oilo cinga owaco ni Mao, in iwaco in Acholi? En wun aye wungolo ngutwa kany-nyi ko? An wa i mego ter momot. An pe abedo i lweny kany. Dong amito wacci ni, kadi bed ni an Acholi, an pe abino ka pido pi ngati mo ma otimo bal. Ento pe ki twero me cimo wang Acholi weng. Kelwong nying ngate waci oneko dano kany. Ci amiye pwony ma wiye pe biwil. Awacce ni ngata onongo obedo komanda madit i Luero nyo kilwongo ni Ogole, wod Lango. Lalub kore obedo laloka ma kilwongo ni Meja Kiyengo. Ka lalub kore obedo Mugisu ma kilwongo ni Kapten Mityelo. Acholi ma onongo rwomme lamal loyo i Luero to Leftenat Kilama. Ci awacce ni, Mego, pe ingam dogi ata. An nya Nobert Mao pe abedo i lweny kany. Angeyo ni lweny meno obedo calo odilo. Ngat a loyo odilo en aye ngat omoto golo madwong loyo. Ngat a loyo lweny tyen lok ni en oneko dano ma loyo. Ci anga oloyo lweny me Luero? Pe Museveni? Ci tyen lokke ni en aye oneko nek ma dong dwong mukato kare. Lutuwa, pe waye wunu ngati mo oree bal pa jo manok i wi kaka olu, pien weko cwinywa tur nonono, weko lutinowa tamo ni myero gibed ka kwayo kica ca ducu. Oweko wan macalo DP wamito watim i Uganda gin ma Mandela otimo i South Africa ma kilwongo ni National Truth and Reconciliation Commission. Kikwed tyen lokki, kicak lwongo luneko ki nyinggi ento pe ki nying kakagi. Wan watye ki yub bene me dwoko lonyo ma orweny pi lok me lweny. Man kwir obino en lok ka dyang Acholi dok ocakke. Awinyo en ye yer obedo tung kany. Dyang Acholi yo, dyang Acholi ye. Ni po pa abe dwoko abe dwoko. Laditi dong neni tye ki two i wil wic pa. Pien i kwir mukate bene oloko en lok acel. Wan macalo DP watamo ni dwoko dyangi ki lonyo weng ma oballe i lweny pi Acholi ki lwak weng me Uganda pe myero ojenge i kom kica pa President. Wan omiti waket cik ma kilwongo ni War Victims Compensation Act. Ka watimo enoni, Minista me Northern Uganda pe bimitte, Minista me Luero pe bimitte, Minista me Teso pe bimitte. Pien nongo cik dong tye ma nongo kiketo bene dul lim ma kilwongo ni War Victims Compensation Fund. Ci pe kong myero iruk yelo ka kipenyi ni dyangi dong kidwoko. Myero kidwok dyangi pien ni irwenyo lonyoni ma itiyo atiya ki kwokki. Lutuwa, tye jami mogo ma myero kiker akera pigi, ento tye jami mogo ma myero kilweny alwenya pigi. I kin jami ma myero kilweny alwenya pigi en aye tye lonyo ma orweny i kare me kuc. Dong lweny man atye ka wacone-ni pe lweny me mutuku. Lweny man atye ka wacone-ni lweny me bolo kwir. Lutuwa, ka wubolo kwir ita, nongo wucwalo dwanwu ni cwinywu pe yom, pien dwoko dyang acholi dong pore ki ngat onongi ma nongo lukwo ogoyi gulunyo wa bongo ki i komi. En ryemo lukwo, mayo jami nio wa bongoni weng. Ento ka dong iwaco jal dwoka bongona, dwoki kor otok, pud itye munero ba. Cweke ebolla kwir ci dok waneno lokke. Ka dwoki cokci, pud itye munero gutok i wii ki cokci i tyeni. Ka irido miyi underwear, nongo dong itye gutok underwear ki cokci. Meno aye kit ma dong Acholi tye ka nen kwede. Dyangi kibipidone wa awene. Yo mayot me cwalo kwena ni iwa pe yom en aye me bolo kwir ki mao. Pien enoni obebedo ma rom aroma kit ma yam wan owaco ni myero kijuk lweny oko ki lok aloka. Wacwalo dwanwa wek kwir-ni olok piri. Ludito yam obolo ni doggola ma kok en aye kionyo iye moo. Ka doggola ma ling alinga ma yabbe oyot, ngat a tono iye moo bedo pe. Myero kiket pata ma kok ma keko it dano. Neno kadi obeyo acel keken romo ryemi woko ki i odi. Ka odonyo i net wa, lutuwa i nindo 14 wadonyo ki i net Museveni wek onge ni kadi bed ni gin tamo ni wanok, ento lokwa myero gin owiny pe dok gucobi. Yo mayot en aye me bolo kwir ki Nobert Mao. Wan watye kany ki lucungu ma megwa ma wan omiti wun wungegi. Kinyutiwu kancila ma mego, kinyutiwu wod Acholi meya ma wan watye ki awaka madit tutwal i kome. Man alego ni myero wudwoke i komme. Meya Fearless Kilama wod Acholi, dano ma obino cutu ki loko pa deyo. Oloko pa deyo bene an abemedde ki bedo macalo koc ma mege. Lutuwa, i mwaka eni watye ki kwer madit me kwero mwaka 20 pa Pader. Ka obolla kwir, ka Lubanga bene oye, ci nongo meya Kilama en aye tye ka jola, an bene abino macalo president me Uganda ka kwero mwaka 20 ka kwero mwaka 20 me Pader macalo district. Bene ka watiyo matek, wubipo ni tike maca Pader odoko municipality. Meno atir dok myero bene, pien municipality mogo konen Lugazi bunga keken ci kicako ni municipality. Wun jo mungeyo Lugazi wungeyo ni pol Lugazi tye Mabira Forest. Ci pingo wan kany kimito twonowa municipality? Pader myero odok municipality. Kit agulu bene odoko city. Jo mogo kany gibwolowu ni ka pe wubolo kwir ki yelo ci pe wunongo dongo lobo. Gulu kuca ma naka yang peya aye yelo loyo kwir ma kwak wa wange bene pe obipilo. Gulu kuca pe tye MP mo ma yelo ba, peke kadi nyige acel. Ento pingo itamo ni Gulu en aye onongo cene madit loyo ki i kin citi weng ma loyo wa Mbarara? Pien bedo calo doggola ma patane kok pe ling, wange tono iye moo. Pader, you'll be taken for granted if you don't vote wisely. Wan watye ki ominwa ma tye ka cungo me bedo member me parliament. Atamo ni myero kemiye dakika aryo mo omot dano. Atamo polwu pe wungeyo Okello Dennis. Okello Dennis en obedo lapwony me university. Kwan ineno kwan bene obalo wange woko it. Okello Dennis an arwatte kwede wiya atir i university ma kilwongo ni Cavendish pien otamo ni myero wabed ki university enoni bene i tung kumalo me Uganda ma tye i Gulu ma en tye macalo lapwony kunu i university. An abedo alok kwede awaco ni pe opa Acholi ca mukene watye mere ki lutela matego ento pe giculo dano. Lutuwa ka oneno lutela ma gitego weng ko penygi iculo anga? Pien yat kadi dong dit nining ka acel keken pe gilwongo ni bunga. Kadi dong ocany calo caa-ni, ka nyige acel keken pe bedo pe gilwongo ni bunga. An amito ni amedde ki ticca me culo lutela wek wun wunengi, wunge ni dano tye. Wa i tuko odilo bene, jo ma gilwongo ni substitute bedo tye. Pe dong giyero en dano 11 keken ni gin dong tala ki cing. Pien reserve bene obed tye, wa mony bene bedo ki reserve. Pi meno, Okello Dennis, dano ma wan macalo DP waketo i KK ma megwa, ma wange ding ci okato. An atamo ni wun wungeye, wek en otitte maber, wun wuwiny lokke, en bene alamane kweri. Lutela kijulo ajula, pe tye latela mo ma kinywalo matek, dano aye medde kero. Kel microphone wek Dennis omotwu matitidi ci an atweye lok woko i nge dakika acel. Citi oye! Ade oye! Kulu oye! Mon oye! An apwoyo matek kit ma latin owaco, an kilwonye ni Honourable Godwin Okello Dennis. Apwoyowu matek i nino ca kare ma wan obedo i redio Luo. An apwoyo jo ma gubedo ka goyo cim ka cwako lok ma wan nongo waloko i redio. An apwoyowu matek. Amiti ni akwany kare eni-ni me waco ni cikkena me acel ma an acekke i redio, an awacci ni an abikelliwu ladit Norbert Mao. Kadi bed ni nino olokke, ci dong an akelo en. En en bino dong tye alok botwu en. Atamo kit ma cawa tye marac, lok tye manok. An aneno lok me kwan gin ma pire tek. Mapat ki univaciti ca ma wakelo kulu, an awaco i redio lanino ca ni an abineno ni lok me keto medical school me konyo pa jee wek lok man me daktari nongo nok i ot yat-ti obed peke. Enoni pire tek pien ka dong wan watye ka pwonyo daktari kany, wan wakwanyo maber ne dong. Kuman ko, ka dong wakwanyo maber ne, mukene daktari okonyo ka mukene. Ento ma pire tekke bene en aye nongo watye ka miyo tic ki lutino ma megwa. Eni-ni gin ma pire tek ma wanongo ni ka wan otimo ci nongo bikonyo paco. Lok me aryo en aye lok ma dong President-na owaco. Wan macalo lumok cik, wabineno ni ka wan ocito, cik mogo ma diyo lwak lumyero nongo pe kiye. Labolle en aye cik man me kwanyo kare me bedo i opic pa President. Wan wabijelle ni gin enoni ka twere lumyero kidwok, wabilweny pire kit ma President-na owaco. Lok me aryo ma pire tek en aye lok me dwoko lonyo pa Acholi ma dong bene kiwaco pire ci dong pwolle nongo dong tung botwa wan macalo lugok cik i ot me palament oweko kenya dong program tye kit ma dong wan oyubo eni ni wan walego ni wun lwak me Pader wuye wubol kwir ki Bol pii ki Robert Mao, bol pii ki Dennis Godwin Okello. Alama wa tye kweri. Bol wan ongeyo ni kweri dong i dye kal mo keken. Kweri opito wan, kweri okonyo culo school fees ma megwa, kweri otiyo kwede lok mapol adada. Ka wan olimo gangwu eni weng, wan wabinongo ni kweri tye. Kit in lapwony, kit in latic ot yat. Cwiny latic gamente kweri ki gangi. Walego ni wunu nino me bolo kwir nyen dwe 14 me dwe me acel citi ka kimini ballot paper pa president nen Nobert Mao inongo alama ne tye kweri dwe ato ka ikobo kimini meg pa member of parliament yeny inen kweri inongo cel ma mega kacel ki niang ma niang Okello Dennis Godwin dwe ato bene. Eno ni en aye ma nongo waromo kelo ki alokaloka ma wan watye ka mitone-ni. Eni ni pire tek pien ka in ibolo kwir, myero itam pi latin ma tye i gang matidi. Tam pi lutinni ma nongo ca mukene gitye ka yelle ento nongo tic pe pigi. Mukene gukwano digri ento nongo tic pe pigi. Eni ni aye kare maber adada ma in iromo kelo ki alokaloka. Amito ni alwongwu wek wun wubin wubol kwir lubuku. I kare-ni dong wabolo kwir ki DP. Wi lobo weng ngeyo ni DP en aye president maber loyo me loyo Uganda. Atamo eni gin ma amito ni agik kwede awacciwu ni latin wa en man ma kilwongo ni Norbert Mao Wi lobo pwoyo mada dok ki gin madit amito awocciwu ni en aye obedo the next president me Uganda. An apwoyo matek. Lutuwa oye na ko adekwu ni waling manok me po pi ominwa Major. Santo Okot Lapolo ma kwone orwenyo oko lawor alingo ma titidi. Alego Rwot Lubanga oket tipo pa ominwa Meja Santo Okot Lapolo i kabedo me kuc. Meno ticciwa me kulo ba. Pol kare onongo wadaa kwede tutwal. Wiya po ma wacito i lum kuca, ngeyo en yam obicwalo kom mo me neko Vincent Otii, ci co oromo ki i lum kuca. Otii onongo wacci ni en emite ni kiter wi lapolo bote, kinek ci kingol ngute ci kiter wiye wa i lum. Ci wiya po, Vincent otiyo wa i lapolo man dong ekelo wii wa bota i lum kany wek. Omego myero obed calo awal, giyokke ento pe gityer. Ka jo mogo kany i Pader kany gitye ka telle, amito cikogi macalo elda i kit me wibye. Ka tye jo mogo ma tye i Pader kany ma gitye ka daa daa ma weko dano nen woko ca, ci owacci Mao owacci ni ojuk woko. Tamwa twero pokke ento kinwa pe myero opokke. Wiwu po kit ma wan otiyo kwede wa ni lyel i Walter Ojora. Pien pe tye ngati mo ma romo ryemo Acholi ni dong in dong icakke tin in pa Acholi. Ka in kinywali pa dee ma kiyiko pedi kany, pe tye ngati mo kadi dong dit nining ma twero bino waco ni in dong in pe lapa dee. Amito waco ki ludito weng ma gitye i rwom me wibye, lok weng tye ki wang cone, tye lok ma i tyelo. Man wun mege ki wego ma wutye kany-nyi, wun pe wudaa i tyelowu. Ento ka iwaco ni lutino ocito amiyo caden i cukul, wai mamana gin-ni, babana peya anenogi ka daa. Ci jo-ni mare mar mo kun nongo gingwinye matek ki i tyelo kuca. Tye lok mogo ma bedo me i te wir i ot, tye lok me dyekal, ki dong lok mukene man ma giloko i cuk-ki. Lok ma i tyelo ojonne pe obedo akelone i cuk, weko dano doko car. Wan Acholi wanok. Ka inen kong, kadi mony bene wanok, police bene wanok, i parliament bene wanok, wa i gamente me cabinet bene wanok. Lubanga ominiwa wan weng cawa pyeraryo angwen jwi, ci ka dong ikwanyo cawa aboro ko oloko me daa, en cawa aboro mukene itye ka tic kwede me yubo daa ma ibedaa. Nongo dong idong ki cawa aboro keken me tiyo ticci. Pien nongo itye ka tic ki cawa aboro me yubo daa, ka dong cawa aboro me daa, ci dong nino kode inino cawa adi? Alego wun lutuwa me Pader, kadi bed ni an atye macalo president me DP, ento oyena bene me coko paco. Lawor abedo ka coko paco wa i Madu Pei kuca. Kare ma kilwongo Minista Hillary Onek ni obin olwonga me lok macalo President, wacito i lyel pa Ladit Fazil Lucima. Kany bene amito cung kany me ciko paco. Wapwonyu wunu daa ki i tyelo. Daa pe gitero i redio. Ange mere ni kwir eni Acholi obedo ryek gulwongo ni kwir. Ento ka okato ngat acel acel omako korine. Kwere dong obed amil. Bed acilo kwok. Pe ibed alolo lawoti. Pien i nge mwaka abic ka ngat a pe otiyo maber, Jok me politik bene yido i nge mwaka abic abic, pe yido kicel keken. Man oyido en wamyelo woko matek ci i nino 14 ki i ngeye kun itugo ijuko dano woko. Tye ka daa mo tye kany, amito nwoyo lok ma lawor aloko malo pei ki lok ma aloko i District Farm Institute. Pien i Acholi pe tye latela mo ma opuk ma oloyo an. An aye latin kayo ma dong adong i politic me Acholi kany. Latin kayo gwoko dye kal. Ecoko lutino ko weng, kadi lutino pa nyek minne, pien gin mo keken ma kelo caro i dyekal, giwaco ni, 'Nen kong, kun ladit wigi tye ba ma kong opwonygi be pe pwonyogi. Ci gin na an atimo kuca-ni, amito ni myero atim kany. Lutuwa an dong adong calo bongo min ba i kwir en me World Cup-pi. Man me co rommi gire dano dwong iye. Ento man me World Cup-pi dong adong iye kena. Nindo aparangwen pe olee wiya, pien dong bedo wa amako yib atunya dong kena. Atye ka wite awita kwede. Ma kono obino orumo oko, ca okene awinyo lokwu be bedo kilong.